manzi emlanjeni. Hey yawo jisela manzi ethukela emama ndigoduse. Yawo jisela manzi emlanjeni. Hey yawo jisela manzi ethukela mamsiya ndigoduse. Africa no sala Africa. Africa no sala Africa. Yamama Dorothy nyempe yamemesa. Hai yamama Dorothy nyempe yamemesa. Ithi khani phume nithi qatha. Nithi qatha. Nithi qatha. Hayibo! Ubonayo ngamazolo adlaya yaluzela kusini na. Hayi impiko kitake kunazo zonke elizweni. Hayi ndithetha ngomfazi. We celebrating 100 years for Igala, for Ingwefukazi, for Impokodo. Ndithetha ngonontsikelelo Albertina Sisulu. Ndithetha ngegorhakazi elimbele mide mbele ibhonxile ngoba incancisi zadungezela ilizwe nekethamu. Ndithetha ngegorhakazi elingabazi ubumnandi basemtshatweni. Ndithetha ngegorhakazi elingazange lafumana ithuba lohlala nomyeni walo. Ndithetha ngegorhakazi elingazange lafumana ithuba lokhulisa intsana zalo. Ndithetha ngegorhakazi ubutshabalali butyele entolongweni ngobelweli zadungene ngedam esifana nam. Kungako sime kwipodium sisithi amandla Phokodo amandla. Ndithembisi balitsazisile lafika nakuthi bakrota bangaxeleshi ngemva baligqithisela nditsho nakoceba. Ndithetha ngozole kakhoba. Ndithetha ngentolokazi noZulu umkhenge into ezihlathi zimshelezana. Nditshishuli ubuye ezantsi ediphane abanye babuya eMonti yena ubuye ezantsi ediphane. Zole kakhoba sinelunda ngawe gqiyazana sithi qinisibintu ote ufunde komama uSisulu ntombazana. Hayi ndithetha ngentombazana enomncumo oluhle bathi yi-Colgate smile ngelamahlumsha. Hayibo ndithetha ngentombi ehlala incumile intombi yomanyano endiyithandile kutsho ukuthi nonxulumano nongaphezulu. Into ethi Ngwefukazi uzawuthatha izicelo zethu usityikitye ngedolo khona ukuze zikhawuleze uphendulwa. Ke zoleka ke usamnandi ayaza khonzi ukungena ehlangwini somnye umfazi. Kodwa wona ndiyakuthemba gqiyazana ngoba unonxulumano nomongameli. Umongameli wezulu nomhlaba qhubeka nzakazi utyikitye ngedolo iyophendula imibuzo yakho. Sakunika isicelo ntolokazi
usuthathe xa uqhubokikitya usigqithisele koosomashishini. Ndithetha ngophuthi nendoda amadoda ithe zilutha, indoda enesandla esivulekile, indoda enentliziyo evulekile, indoda ethanda ingwevu nengwevukazi. Ke Patrick Phuthi ke nditsho indoda emnyama, nditsho indoda ke Phuthi ke mandukuye ke Phuthi bonthakatha abafazi bale ndawo. Athukutyiwa kombona kukhumela namahlubi, Maxhosa nditsho nani beSuthu mandini